Pamiarsa, pandemi COVID-19 durung matilar, krama kapatutang setata becik negepang protokol kesehatan. Samian parikrama patut disiplin ngamargiang prokes, rumasuk angga petugas meter PDAM Tirta Mangutama Badung. Napi malih dane ngranjing ka samian jero krama mangdane aman saking pelalah COVID-19. Direktur Utama PDAM Tirta Mangutama Kabupaten Badung I Wayan Suyasa kasarengin Direktur Teknik Made Suarsa miwah Direktur Umum Made Sugita maosang, salami masan pandemi puniki indik parikrama sane raja kalaksanayang nyabran bulan antuk nureksain water meter, samian petugas kajantenang sampun molihang vaksinasi. Katugesang ring sajeroning pamargin pencatatan, mangdane nenten masadu ajeng sareng krama nanging langsung nuju genah water meter, raris nguningayang majeng tim IT. Ring lapangan, petugas water meter nenten kadadosang ngluputang protokol kesehatan COVID-19. Di dalam kegiatan rutinitas bulanan, yaitu mencatat water meter, kami pertama di dalam pandemi ini memastikan semua pegawai sudah mengikuti vaksin. Dalam kegiatan vaksin itu sudah di awal sudah kita pastikan sudah dua kali. Dan di dalam pencatatan kita lakukan ke lapangan, kita tidak bertemu orang, kita langsung ke water meter, kita catat, kita langsung laporkan ke IT. Tentang prokes, kita haruskan dan wajib mereka mentaati prokes. Bagaimana di dalam masuk, keluar ke rumah pelanggan, mereka harus mengikuti prokes yang ada dan hand sanitizer dan pakai maskernya dan OPD dan segalanya itu harus dipergunakan. Ngenenin indik kawentenan toya bersih, Perusahaan Daerah Air Minum PDAM Tirta Mangutama kakantenang madue kalih pengolahan air permukaan, inggih punika ring Blusung miwah estuari. Sasih sabeh galahe mangkin, pengolahan ring Blusung ngarepin pikobet antuk kawentenan endut miwah bias. Napi malih, tatkala sabeh wenten taler taru anyud ring tukade, sane mawesana ring eningan toya. Raris sane magenah ring estuari, yening sabeh akeh ngarepin pikobet luu. Sajeroning nampenin pikobet inucap, sampun kasiagayang petugas antuk nureksain kawentenan luu, mangda nenten ngranjing ka bendungan sane maprakanti sareng BWS Bali. Pet prade kahanan inucap mamargi ring Blusung, kabaosang nenten metuang pangandegan nanging wantah pangirangan. Indrawan, Bali TV.